turística. Eesti noorte lauljate konkurssi solistika 2015 teisele võistluskontserdile, kus laulavad 4. kuni 6. klasside solistid. Kuna 2015. aastal kannavad kõik Saaremaa omavalitsused spordipealina tiitlid, alustasimegi täna pisut sportlikumalt. Kuressaare gümnaasiumis on juba 23 aastat korraldatud võimlemisvõistlusi, kus kõik meie tervist edendava kooliõpilased ja õpetajad saavad panna oma füüsilised ja ka vaimsed võimed proovile. 10. B-klassi võimlemiskava rääkis sellest, kuidas hea sõber saab sind viia unistustesse rändama. Seda sama saab teha ka muusika. Seetõttu palusime Kuressaare gümnaasiumi 6. klassi õpilastel arvata, millise spordialaga solistika žüri liikmed salaja tegelevad. Selgus, et hindajaist saaks päris kena esindus olümpiamängudel. Žüriisse kuuluvad harrastusmuusik ja pillimees Antti Kopliste, solistika korvpallur. Vabakutseline muusikakriitik Priit Pruul, solistika kuulitõukaja. Vokaalpedagoog Sirje Medell, solistika ujuja. Kuressaare linnateatri direktris Piret Rauk, solistika suusataja. Muusik, fantaasia pillimängija Silver Sepp, solistika kergejõustiklane. Helilooja ja produtsent Timo Steiner, solistika golfer. Gümnaasiumi vilistlane Grete Paia, solistika jooksja. Pinkväkka ja mõte tööle. Kindlasti tegelevad spordiga ka solistika bändimehed. Kuressaare gümnaasiumi kuuendike arvates kuuluvad bändi basskitaril Martti Tärn, solistika juudoka. Lahti
pillidel Vladimir Vysotsky, solistika Karateka. Löökpillidel Reigo Ahvel, solistika Kettaheitja. Kõrgetasemelise heli eest vastutavad kontsertil Tanel Klesment, Ivo Aksim ja Saar Music. Valguspuldis toimetab Madis Aavik. Aga tähtsam osa juurde. Lavale astuvad 4. kuni 6. klasside solistid. Võistluskontserti alustab Sandra Vesseluha Janek Mikule lauluga Olla taam. Juhendajaks on Heidi Kai Pai ja nad tulevad Viljandi muusikakooli laulustuudiast Viivala muusika. Mis on see, mida ütled sõnadel?
tuleb meie ette Mikk Kaasik, Bob Seegeri lauluga Kulda ja rock and roll. Tõhendaja on Ingrid Otti.
Toompere muinasjutis endale esitab meile Juuli Kõrre Pärnu kunstide majast. Ta juhendaja on Anne Uusna. Nad tulevad Tõrva laulustuudiost.
Tutvustab.
tulevad meie ette Heli Karu juhendamisel Keijo Johan Norde. Oit Leplandi lauluga Kodu. Yeah.
Mari Arderi laulu Väike päike. Ja tulevad Rapla laulustud. On Margot Suur ja Riivo Jõgi. Nad tulevad Räpina muusikakoolist. Thank you.
Ettiku laulu Rapunzel esitab meile Adele Silla Pärnu Vabakooli looduskeskusest. Tühendaja on Ester Murru. Mida
sannaone, kui eelahkuks meie mand, troopiline kliima. Londis tüpsaks elevant, maitsvad kookos piima. Juda ei tuleks puhi, kütma ei peaks vaja, ei peaks kandma käpikuid. Ha, sokke poleks vaja! Sinu käed, sa läin, sa läin.
esitab meile Kristin Põde Arnloidu laulu Laululinnu haiglas. Ta tuleb laulustuudiost Fa Dies. Do
Hans-Markus Tanilas laulab oma juhendaja Novella Hansoni laulu Itimees. Yeah.
Kailitsepa juhendamisel laulab ta Piret Laikre laulu Aega luuleks. Aitäh ägedatele noorimatele laulajatele.